я хочу сказати, що моду на засмагу вела відома дизайнерка Коко Шанель. Коко Шанель. До цього популярною була бліда шкіра, і це вважалося, ну, таким, знаєте, признаком аристократизму. А ось які тренди на засмагу цього літа, ми поговоримо з Христиною Новицькою, стилісткою та іміджмейкерою. Я думаю, буде у нас цікава розмова. Христина, ми вас чекаємо. Багато питань в мене. Ну, поки ми очікуємо Христину, є. Так, вона є з нами на зв'язку. Тут і посміхається, до речі. Так. Вітає нас. Чи в тренді Христина? Ми зараз запитаємо. Я хочу поздравити вас в першу чергу з таким масштабним і класним проєктом. Рада присоединитися і поділитися своїми полезними знаннями, наработками на таку велику. Дякуємо дуже. Касательно моди і тенденцій. Ви знаєте, того, что я представляю эту индустрию, я бы хотела в первую очередь до аудитории донести, что нет ничего такого непостоянного, как мода. И совершенно верно, что раньше в моде была тенденция на светлую кожу, на отсутствие загара, потому что это был признак на самом деле низкого социального достатка и статуса. Кстати, Шанель совершенно случайно на море, и всем это понравилось. И в тот момент не было так популярным на лазурном берегу, когда продемонстрировала Коко Шанель, когда она разрушала тенденции и шаблоны, всем это понравилось, и за ней последовал Хемінгуей и многие представители политической на тот момент элиты. Христина, вот... ну у меня есть такое главное питання, яке турбує всіх наших глядачів і нас, ведучих цього шоу. Все ж таки, зараз модно бути шоколадкою чи просто смугляночкою? Ох, Руся! Я би сказала так, сейчас модно быть уникальной. И модно не слепо следовать трендам, а уметь прислушиваться к своему внутреннему «я». Надо понимать, что во всем должна быть дозированная мера. Нельзя настолько слепо, прочитав, что это модно, и надевать это на себя. Все-таки надо не забывать, что избыток солнечного света, он все-таки вредит вашему здоровью. И я сторонник того, что образ в первую очередь должен быть ухоженный и во благо, и на здоров'я. То есть красивый. Дякуємо, Христино, дякуємо. У нас тут дуже багато запитань. Я думаю, що ми продовжимо їх обговорювати. Повернемося за мить, а поки що я із шоколадкою поспілкуюся.